Choro lo, media korte atum aphan apor pen kehang ateng pen bang pale dun apor. Alam ke ton lo, nelitum sa, alam alam non akai ke, matha. Nelitum sakuri kelongde ajoine si, kereni aphan ke, ima isi keklem nangkok. Amatsi neli ta mathalo, mane government job pen neli ta longlap lelo. Laso ajoine si neli tame sulat chudi te mansi keding atovar doji pon. Matha dosi, la non neli kekim adim abangke lake, aphrang ke lake ingnam asatso, mane bap hanu ke bang lake. Amatsi neli pu la neli ni kan chibai soi soi lo. Neli ladak sulat, kekim kechoi bon. Mat wala ni ta son. Neli bute neli pu keklem nang pulo neli pu kim. Amatsi nelitum kimbomlo, laso kekim ahut ta thang alam ave. Amat nelitum nangke kimbom, kimbomlo. Alangli aphi abangke vanglo, lake nangtum kim longle. Amat neli abang pulo lake, sar lake nangli longle kan. Athe nangli longle pulo tangte nangli kenangsot along le anke nangli wal chikuri chen. Wal chikuri chen pen aphi si, lake nangli longle pute, nangli longle. Pen lake nelitum ka inquiry ateng pote lake PWD along le. PWD along le pote lake anuttin ta dolo. Lasi nelitum abang mathalo PWD along le along jongsi nelitum Karbi amonit ta, kene business chiklem dun longle, kene kulat chikim dun longle pulote, lake methang alongri ta kalidet ateng. Non ason kote. Non lang. Manja along, Manja, Manja. Bang akhei si PWD along ke dun laplo. Kami majok Karbi kami pati sa kami. Non nelitum jo asap ko kulat chobi chom along ke alam ta nangdodun. Lasi neli ke la social organization lapen la KSA atum aphan anta kachiningri lo. Nelitum akhei amonit akesung along ke nanglitum tame nang arjap dunsi keme pulo. Lapen laso along, ilitum methang alongri, methang adim ke methang si klem nangpo. Lapen konat nat ma PWD along ta longle akhali jongsi do pulote mane korte ingjir atum tame pene kulat anu chukim pate phal along tame rap nangpo. Lasi neli abangke, neliphan ahok lo, thana apor nang hang. Neliphan thana apor nang hang ke batai hini lo. Thana apor nang ko bilang abangke nelitum pulo. Sir, nelitum ke lake komane along longle along lake kekim nang kali, komane hem along lake kekim nang kali. Lasi laso apot ke nanglitum inquiry tha. PWD along le kali ma kalang ma inquiry tha. Amatsi hala sar la thana hala sar ta pulo, to inquiry pulo, inquiry elo. Anke pini ako bang pulo. Amatsi ho angsong pen ongka. Kedang tha nang kelang. Amat neli bang pulo nanglitum ta amat nang bang pulo, oh, inquiry lo lake PWD longle. Alam ase. Lasi PWD longle pu anuttin ta chinilo. La-an alongle pen jongsi nelitum Karbi atum si longle pute lake kerak kerak ni. Pintu ni. Di, kali ma. Methang alongri, methang adim jongsi nelitum si longle pute kerak kerak ni. Nane Bongali Bihari atum ke bangpho angtan na kevang. Nane Bihar pen, nane Konani pen kevang. Pen alanglitum aphan ke dim klongpek. Di, ilitum a-Karbi arat atum. Dim klongpek lapen kulat ta padolong. Tame nelitum methang local, Manja nelitum local amonit ke, kulat kechokim anta lason alam ke. Lasi neli Sasikanto akhei aphan chiningrilo. Nangli nelitum keklem kedam along ke nangpasiksak dunde. Pini ako jongsi nangli nangpasiksak dunji pulo tangte nangli nelitum aphan ta kali, nangsi teman ta la ingthur nangli. Ako nangli jongsi la-an ingthur pulote nelitum aphan nangpasiksak dunji. Alam ke. Athema nelitum Karbi Iyam aphan chahai inchot akam ke majok akethe ke ding aklemji. Nelitum ta tireng nangji atovar keklem nangkok. Nangli hem nangli di nelitum nangkephi kali. Nelitum footpath along si kulat kechokim lapu along ke nangli nangpasiksak dunji pini. Ako jongsi nangli jongsi lapu laso nangchedan un bom chedan bom te lake nangli kamatha thekthenei abang lo putin nang matha nangkok. Di, athe inut officer, inut project director. Project director. Laso mo jongsi komane footpath, komane riso ejang kachokim nangsi kachibom dun aphong aphong pote nangli methang si chitrak nangkok.